N kpa di polo o yɛn zaŋmi n taachi adusi ka zaŋ bolli panshi panshi maa ka n shɛbi panshi panshi maa o ku niŋda n ku niŋdi panshi panshi ti zaŋdi stu ni muri pa ka chɛ pahi suɣuro de nyama di da ka ti ʒi ŋɔ maa ka shi mi o o o buhula yɛda ka o ti o ti de de ba mi sama a ka ta A kpɛla n ba maa maa a ni kuli lahi ʒiya ka a kpɛla taapili shinshaɣu ni maa a daa bi kuhira Ka bi yɛri ka a fahima kpansi kpansi maa a shiri niŋla kpansi. Yi bi maai maŋ shiri ka bi nya yɛla na di paai niriba ŋɔ ka yi gbala zaŋ li yɛli shɛm. Bi ban bi nya wumsibu ka bi wumsi ba ala ka bi yɛn be. A ŋma shiri na zaŋ niŋ kpansi kpansi ka ti mali li. A ʒira kpansi. Yaa di zaŋ tabili bi ba bi ba kuli ʒila kpe ka bi chaŋ ʒi o chaŋ samma takahi chaŋ ʒi o takahi o takahi kpe ni o zuzu ŋubiri kpe. Amaa di lan yɛli a wa. Naa zuɣu taanti ŋubira. Laa ŋɔ a di lan yɛli a wa. Dini ba gbagbali su. Nira. Di laɣa shɛli niŋ bia ŋɔ n-ku a ka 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 a yɛli. Laɣibu. Neen tiligi ma la ŋɔ. Dasa. Ni ŋun nɛma kuli lɛbigi lɛbigi lɛbigi. A da di doli di doli. Chaɣa n yɛ o ko baŋ di doli neen tiligi ma maa. Doli la di na yiɣisi ti zali ŋɔ. Ban yi zali. O nɛma ni tiligi maa o nyɛ bin bɛ o bi nya. Ka a bɔri ni a yɛli ma ni a biɛli daliri maa. Yi ŋɔ duunsi maa yaɣi. Amaa a lee ŋmɛ n-gbaagi o na. Nyama samar samar wula ka di daa kana hali ka bi ŋɔ o maa zaa. Tin ku mali yɛtɔɣa maa wolisira ka a fahi ʒiya ka kuɣili lu a tibili ŋɔ maa. Yɛtɔɣa bɔya ba wula ka di ku kana hali ka din ti din niŋdi ŋɔ maa ti ti niŋdi ŋɔ maa wula. Hai! Shɛyitɔɣani n-daa kpe n suhu ni. Ni love. Ti paɣaya yaa pini maa.